Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune pungwang gai de lei. Ministry of External Affairs, MEA, India kedei gu hela kedei deu ge pepeideme bau ne sa ze zinai kezin keu zie kat dam mai ge Ukraine kedei Kharkiv kacheube namdi ge Russia ne kehume ne limhang ze puakbe hereimru kabuang ze puak gene India leisiname mina hangkat pe zi Navin Shekharappan Gayagondar, Haveri District, Karnataka mpeu chai di lei ze Ministry of External Affairs ne sa lei. Ai rahangpeu Navin ze Kharkiv namdi ge National Medical University ge Forensic Science, MBBS tingkum medai ketei ze bambe leisiname lei zai marasam puakbe sai sui ze Navin Shekharappan ne hechaiki ge hegi reheu ne lui ra sap ze bambe gene Russia ne puakbe meru kapwang ze puak gene chai di lei ze Ministry of External Affairs ne sa lei. Assam State ge tingtie gu law and orders hingdi hezai tew gaibe pie kedawang gai lube chang ge Assam government ne Assam kedei leine ge disturbed area kakabuakbe bam zai kakabuakbe lungria keu zie seruk hang kai gai rai de lei. Aipau hingdi disturbed area sam hetpat kaibe ze danai kena keu zie ngkai teset hemamai ge hetpat kai ze kakabuakbe bam kai ze bambe Assam kedei ge government ne lutu mak tane kai ze bam gu lei ze sa lei. Aipau hingdi disturbed area kai ra sandu gaibe ze India kedei gu hingdi leisi kuak kang Section 3 Armed Force Special Power Act, AFSPA Act tingkum chang kat hai sekui ringeu teset sipaime hangge hingdi rezie chibe pei gaibe hingdi kang gene lei ze sa lei. Aipau hingdi Armed Force Special Power Act, AFSPA Act tingkum chang kat hai sekui ringeu teset ze India sipaime hangge hingdi chibe pei gaibe tingkum chang kat hai sekui kang gene lei zai Assam State ge kairailangbe ze nda keru keu tingkum chang kat hai sekui ria sekui gene lei ze sa lei. Zai Ministry of Home Affairs ne sa ze Assam State ge tingkum chang la zang kai zai tingkum chang la zang kai kat lungge lowest insurgency mbai kia government dung gi zembe chamlang ri de lei ze Ministry of Home Affairs ne rang lei. Ministry of Home Affairs, Government of India ne sa ze penui ne Assam nai Meghalaya heram rai kakge tesisia ze tupat ze bambe lam ge same ki ze degum tak ne tesibe tewang ra mei be lam ge wang rabe chai kak kezin keu zie sekui sum mai ge same ki nsam gu lei ze Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne sa lei. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze aipau deu ge hedeudam rabe ze Delhi gene Assam nai Meghalaya heram rai kak tesisia zembe same ki ze hedeudam sam gu lei ze sa lei. Zai Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma ne sa ze Ministry of Home Affairs nai same ki rabe ze Meghalaya State ge mbai kia government dung gi ze bambe Hynniewtrep National Liberation Council, HNLC lam ge desibe nai hegei tenaibe tewang ra deu ge same ki nsam gu lei ze sa lei. Russia sipaime ne Ukraine kedei sut ze hereitew ze bambe zie langseruk zinai kezin keu zie kat dam mai ge chang dibe luigum ze Indian nationalist, India leisiname ramme Ukraine kedei ge bamme ram du tew kanru ra hang ziegene danai kena keu zie ngkai teset hemamai ge Government of India ne penui lungsap kai ze Union Minister Hardeep Puri, Jyotiraditya Scindia, Kiren Rijiju nai VK Singh du Ukraine kedei tai ramme ge bambe kerei kekang ramme tai ge Indian nationalist ramme du Ukraine kedei tai gene bambe ramme du tew kanru ra hang ziegene nga ge ra hang lang gai gu lei ze sa lei. Aipau deu ge samkam gaibe ze Prime Minister Narendra Modi ne danai kena keu zie ngkai teset hemamai ge high level meeting pakenabe India kedei gu kesa karangme zai asaibe didibe wang herua ze hedeudambe ki ge samkam gai de lei. Honourable Prime Minister Shri Narendra Modi ne zinai kezin keu zie kat dam mai ge pakechumpeu high level meeting India kedei gu kesa karangme zai asaibe didime wang herua ze samhakibe hige Indian Air Force tu rang gai ze Russia kedei ne Ukraine kedei sut ze herenggi ze bambe zie langseruk chang dibe luigum ze Ukraine kedei ge Indiame bamdiak time leine du nga gai ze kelobe lungge tew kanru ra hang ziegene Indian Air Force tu rang gai de lei. Chige Indian Air Force ne sa ze C-17 aircraft, C-17 kecheube limbe geri Operation Ganga, India citizenme ramme Ukraine kedei ge bamdiak time ramme du nga gai ze lupat ra hang ziegene lang gai gu lei ze sampau gai de lei. Keraibe ge Turkish Airline Chairperson, Turkish kedeime gu airline limbe geri kelimbung tei ze bampeitewpeu pe zi ne Ilker Ayci ne zinai kezin keu zie kat dam mai ge sa ze pechu Tata Sons ne Air India limbe geri gu Chief Executive Officer nai Managing Director tew ra kelang gaibe ze Ilker Ayci ne sa ze wangchang lak ke lei ze sa lei. Ilker Ayci ze Turkishme lei zai pa ne Chief Executive Officer, Turkish kedei gu limbe geri gu bampeitew ze tingkum chang na ze kereu mengeu gene tingkum chang na zang kaikat changbe tew gaipeu de lei zai Tata Sons ne pechu Air India kelimbung gu Chief Executive Officer nai Managing Director tew ra bampeitew ra hangge kena keu zie kereu medai ge kelang gaibe kau de lei. Zaine Ilker Ayci du Air India gu kelimbung gu Chief Executive Officer nai Managing Director tewchu rabe wangrai rabe keramkeu zie kat mai hangge kelang gaibe kau de lei. Ministry of Health nai Family Welfare gu marasam pau gabe sai sui ze India India kedei ge COVID-19 rarit ne nrakau champia de lei zai zinai kezinkeu zie 1 dam mai ge India kedei ge COVID-19 rarit ne nra ze positive test tewpatme mina 6,915me du positive test tewpat lei. Ministry of Health nai Family Welfare zai National Vaccination Drive gu marasam pau ge pesai sui ze India kedei ge COVID-19 reheu Covishield nai Covaxin kap kai nime riak pelane tew ze crore 177 lakh 70me du kap kai ne lei ze sa lei. Zai COVID-19 rarit ne nra ze zinai kezinkeu zie 1 dam mai ge irai dime mina 16,864 mai irai di de lei zai COVID-19 rarit ne nra ze India kedei ge irai dime pelane tew ze crore 4 lakh 23 chang 24,550me irai di de lei ze Ministry of Health nai Family Welfare ne sa lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tuâ de lei.